The Itneg language. Itneg. Numbers. Maysa, duwa, talo, upat, lima, inem, pito, walo, siyam, sangapulo. Greetings and phrases. Nabalo awakas no, nabalo agidam no, nabalo apanagugip no, agsisina tayon, agseng taman nadin, agseng tantomanen, agyamanak, awantaan yaman na, alan a, wen, iyan, nalaing, ikarik. The Lord's Prayer. Amami, amami, wad sa dilangit, madaydayaw tangalan no. Dumteng kumata pagariam, matungpal kumata nakam no, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw dito'y, takanen mi tapatinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi, dagiti nakabasol di kami. Adi nakamet baybayan, aman nugot ta sulisog, ket isalakan nakamket tadakes. Amen.